Ay, digo yo. Uy. ¿Dónde lo vas a poner? ¿Ah? Aquí lo vas a ir metiendo. En la boca. No. ¿Quieres algo? Cuidado porque mamá me mata. Espérate, bro. Vamos a hacer un café bueno. Brujo, no, brujo, pongámosle el palito primero. Vamos en la iglesia, ahí. Voy allá acercándome, Bray. Ajá. Estaban dos tipos ahí saliendo, ¿va? Un niño y un hombre. Digo, es Toño, Chema. ¿No? Pues me acerqué hasta que lo tuve así. Ajá, lo estoy viendo, no me quieres saludarme. Toño era. Toñito. No, hombre. Pues es que como son ustedes, ¿no? No, el otro lado para la fiesta, yo más feo. Jurapa. Papá. Durito, ¿por qué no quieres cafecito frío? Ay, Ricardo, dame café, ¿qué? ¿Ahorita qué, amor? ¿Y la vara? Necesito tu mantelito.